A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma zidna ilman wa fahma walhiqna bis salihin. Wa qala al musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi amin. Ya rabbal alamin. Kaifa yusyraqu qalbu suwaril akwan muntabi'atan fi mir'atihi? Am kaifa yarhalu ilallah wa huwa mukabbilun fi syahwatih? Am kaifa yatma'u ay yadkhula hadratallah wa huwa lam yatatahhar min janabati ghaflatih? Am kaifa yarju ay yafhama daqaiqal asrar wa huwa lam yatub min hafwatih? Nyan kalam Ibnu Athaillah. Nyan nyang matan Hikam. Kaifa yusyraqul qalbi, kaifa yusyraqul qalbu suwarul akwan muntabi'atun fi mir'atih. Bagaimana cemerlang hati, bagaimana cemerlang hati, sedangkan rupa mungkin itu yang tercetak dalam kacamatanya, di dalam kacanya. Kiban ék cemerlang até, sedangkan rupa mungkin, yaitu tercetak dalam kaca. Kaca nyoe kaca lhôh droe mir'atin. Am kaifa, ataukah bagaimana berangkat ia kepada Allah, wa huwa mukabbilun bi syahwatih, sedangkan dia itu bertekun dalam syahwahnya. Arti mukabbilun, gom droe lam syahwah. Pakiban takeumeung jak bak Allah, sedangkan geutanyoe tagom droe lam syahwah. Am kaifa yatma'u ay yadkhula hadratallah wa huwa lam yatatahhar min janabati ghaflatih. Atau bagaimana tamak, bagaimana mengharap bahwa masuk dia ke hadirat Allah, sedangkan dia tidak suci dari junub kelalaian. Atau bagaimana mengharap bahwa memahami ia akan sehalus-halus rahasia, sedangkan dia tidak taubat dari dosanya. Nyan. Kiban ék trang nur até, sedangkan rupa mungkin tercetak lam kacamata até. Pakiban takeumeung jak bak Allah, sedangkan geutanyoe tagom droe lam syahwah. Pakiban taharab takeumeung tamong bak hadirat Allah, sedangkan geutanyoe hana suci dari junub kelalaian. Ataukah pakiban takeumeung harab untuk tapaham sehalus-halus rahasia, sedangkan geutanyoe hana tataubat dari segala dosa. Nyan ban. Nyan mandum mupok dua boh lawan. Mupok dua boh lawan. Al-jam'u baina diddaini muhalun kajtima'il harkati was sukun wan nur wa dhulumah. Bermula berhimpun antara dua lawan itu mustahil, seperti berhimpun gerak dan diam, dan berhimpun nur dan gelap gulita. Meunyoe ka seupôt, han peungeuh. Nyan ban. Meusapat meugrak ngon seungab. Beungéh ngon seupôt-seupôt. Nyan han meusapat. Wa hadzihil asya'u allati dzakarahal muallif rahimahullahu ta'ala adadun la tajtami'u. Dan ini beberapa perkara allati yang telah menyebut akan dia oleh muallif rahimahullah, itu segala lawan yang tiada berhimpun ia. Nyan padub macam berlawanan nyang han sapat. Fa inna asyraqal qalbi bi nuril iman wal yaqin mudadun li dhulumatil lati istawat alaihi min rukunihi ilal aghyar wal akwan. Wal i'timadu 'alaiha wal masiru ila Allah Ta'ala bi qat'il aqabati nafsi mudadun lil i'tikali fi hubsil hawa wa syahwah. Wa dukhulu hadratillah muqtadiyatun li taharatid dakhili wa nazhati mudadun lima huwa alaihi min janabati ghaflatihi allati muqtadahal iqsa'u wal ib'ad. Wa fahmu daqaiqil asrar mustafadun minat taqwa mudadun li asrarin, mudadun lil israri alal ma'asi, mudadun lil israri alal ma'asi wal hafwat. Maka sesungguh cemerlang hati dengan nur iman dan yakin itu berlawanan bagi gelap gulita. Gelap gulita allati yang bersamaan di atasnya daripada tenangnya kepada akhyar dan akwan. Peue rukunihi, yaitu condongnya kepada akhyar, reun-mareun, wal akwan, dan segala mungkin, dan berpegang ateueh mungkin. Nyan ni tamumat bak makhluk, berpegang dengan makhluk, dan berjalan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan melintasi segala gunung-gunung nafsu yang berlawanan ia lil i'tikali fi hubsil hawa wa syahwah. Nyan ni jak kepada Allah Ta'ala dengan takoh segala gunong-gunong nafsu. Mudadun, yang berlawanan bagi taikal nafsu, tatheun nafsu dan syahwat. Wa dukhulu hadratillah, dan masuk ke hadrat Allah yang dikehendaki bagi suci orang yang masuk dan bersihnya orang yang masuk. Mudadun lima huwa alaihi min janabati ghaflatih, berlawanan bagi barang yang ianya hamba ateuehnya barang daripada junub kelalaian. Yakni kelalaian nyang geupeusa ngon junub. Junub kelalaian. Kelalaian allati yang kemauannya itu iqsa dan ib'ad. Peujiôh dan peujarak. Nyan laloe deungon junub kelalaian, keumauan jih tapeujak droe-droe, tapeujiôh droe ngon Allah. Wa fahmu daqaiqil asrar al-mustafadi minat taqwa mudadun lil israri alal ma'asi wal hafwah. Dan memahami yang halus-halus segala rahasia, itu yang bisa diperoleh faedah dari takwa. Yang takwa nyan berlawanan bagi mengekalkan diri atas maksiat. dan hafwati, desya. Peuteutab droe ateueh maksiet dan desya nyan bertentangan, berlawanan deungon takwa. Wa ilaihi isyaratun biqaulihi, "Azza min qail, wattaqullaha wa yu'allimukumullah." Dan kepadanya isyarah dengan katanya muallif, "Azza min qailin," sangat agung orang yang berkata. Firman Allah Taala. Hah? Biqaulihi. Azza min qail. Azza min qail. Ya Allah Taala. "Wattaqullaha wa yu'allimukumullah." Nyoe firman Allah, ya? Nyoe. Ya. Dan kepadanya isyarah dengan firman-Nya Allah yang Maha Agung. Yang Maha Agung orang yang berkata, "Wattaqullaha wa yu'allimukumullah." Bertakwalah kamu kepada Allah, wa yu'allimukumullah, mengajar kamu oleh Allah. Tatakwa keu Allah, nyan rahsia-rahsia nyang ék tafaham geupeurunoe lé Allah keu gata. Nyang han ék tafaham jeuet keu ék. Wa bima ruwiya an ba'dil akhbar. Dan dengan hadis diriwayatkan, dengan barang yang diriwayatkan daripada sebahagian, dalam sebahagian hadis, "Man amila bima alima, warasahullahu ilma ma lam ya'lam." Dan dengan hadis yang diriwayatkan dalam sebahagian hadis, barang siapa beramal dengan ilmu yang telah mengetahui ia, niscaya diwarisi akan dia oleh Allah akan ilmu yang belum mengerti ia. Yakni soe amal deungon ileumèe nyang ka jeuet, nyan geupulang pusaka lé Allah keu gobnyan ileumèe nyang gohlom jeuet. Peue nyang gohlom muphom akan muphom, soe nyang amal deungon ileumèe nyang ka jeuet. Peue nyang ka lheueh tabeuet taamal, nyan nyang gohlom tabeuet eunteuk geupeumuphom lé Allah. Qala Yahya bin Mu'in rahimahullah. Berkatalah Yahya bin Mu'in rahimahullah, "Iltaqa Ahmad bin Hanbal wa Ahmad bin Abi Hawara." Faqala Ibnu Hanbal li Ibni Abi Hawara, "Ya Ahmad, hadditsna bihikayatin sami'taha min ustadzika Abi Sulaiman." Faqala, "Ya Ahmad, qul subhanallah bila ujubin." Faqala, "Ya Ibnu Hanbal, subhanallah wa tuluhu bila ujubin." Faqala Ibnu Abi Hawara, "Sami'tu Abu Sulaiman yaqulu, idza aqadtan nufusa ala tarkil atsam, jalat fil malakuti, wa adat ila dzalikal abdi bi taraifil hikmah min ghairi ay yuaddiya ilaiha alimun ilman." Berkata Yahya bin Mu'in rahimahullah, bertemulah Ahmad bin Hanbal dan Ahmad bin Abi Hawara. Faqala Ibnu Hanbal, maka geukheun lé Ahmad bin Hanbal bak Ibnu Abi Hawara, "Ya Ahmad, hadditsna, hai Ahmad, neupeugah bak kamoe saboh hikayat nyang neudeungoe lé droe akan dia hikayat daripada gurée droe na Abi Sulaiman, yaitu Abi Sulaiman Ad-Darani." Faqala, maka geukheun, "Hai Ahmad, hai Ahmad, takheun subhanallah deungon tiada ujub. Hai Ahmad, tabaca subhanallah beubék na ujub." Maka geukheun lé Ibnu Hanbal, geukheun lé Ahmad bin Hanbal, "Subhanallah wa tawwalaha bila ujubin." Subhanallah, dan geupeupanyang akan dia subhanallah deungon tiada ajib, tiada ujub. Maka geupeugah lé Ibnu Abi Hawara, Lôn deungoe Abu Sulaiman, beliau berkata, "Iza aqadtan nufusa ala tarkil asam," bila engkau akad akan nafsu atas tinggai dosa, nyan bila neupeugöt saboh akad peujanjian ngon nafsu untuk bék peubuet dosa, jalat fil malakut. Niscaya besar ia akad itu dalam alam malakut. Wa adat, dan kembali ia akad itu kepada demikian hamba, bi taraifil hikmah, dengan segala ujung-ujung hikmah. Min ghairi ayu adiya ilaihi alimun ilman. Kembali ke hamba nyan dengan ujung-ujung hikmah daripada tiada membawa kepadanya oleh orang yang ajar ilmu, oleh orang yang mengajar ilmu, orang yang alim akan ilmu. Yakni ujung-ujung hikmah nyan hana ya payah jipeurunoe lé gob. Akan jeuet keu nyan geupeujeuet lé Allah Taala, akan geupeurunoe lé Allah Taala. Qala Ahmad bin Hanbal, qala, qala nyan, qala sahibul hikayah. Qala sahibul hikayah, faqama Ahmad bin Hanbal salasan, wa jalasa salasan. Wa qala, sami'tu fil Islam bi hikayatin a'jabu ilayya min hadza. Tsumma dzakaral hadis alladzi dzakarnahu, "Man amila bima ya'lamu, waratahullahu ilma ma lam ya'lam." Geubeudôh Ahmad bin Hanbal lhée goe beudôh dan geuduek lhée goe duek. Dan geukheun, "Tidak kudengar dalam Islam dengan suatu hikayah yang lebih ajib kepadaku daripada ini." Hana lôn deungoe lam Islam saboh hikayah nyang leubeh ajib lôn, leubeh hireuen lôn daripada hikayah nyoe. Kemudian geuseubut lé Ahmad bin Hanbal akan hadis. Hadis alladzi yang kami sebut akan dia, yaitu, "Man amila bima alima, allamahullahu." "Man amila bima ya'lamu, waratahullahu ilma ma lam ya'lam." Barang siapa amal ia dengan ilmu pengetahuan yang tahu, yang mengerti ia, niscaya diwarisi akan dia oleh Allah akan ilmu yang belum mengerti ia. Tsumma qala, kemudian geukheun lé Ahmad bin Hanbal bagi Ahmad bin Abi Wara, bagi Ahmad bin Abi Hawara, peue geukheun, "Sadaqta ya Ahmad, wa sadaqa syaikhuka." Benar engkau, hai Ahmad bin Abi Hawara, dan benarlah gurumu. Wa li ajli kauni hadzihil asya' adadun. Dan karena keadaan ini beberapa perkara, itu beberapa yang berlawanan. Ajabal muallif rahimahullahu ta'ala mimma ya'taqidu sihhata ijtima'iha wa mimman tama'a fi naili maratibir rijal ma'a kaunihi ala aqbalil khalal. Ya. Geukheun lé Ahmad bin Hanbal bak Ahmad bin Abi Hawara, "Beuna droe, hai Ahmad, dan beuna gurée droeneuh. Dan karena keadaan beberapa perkara nyoe segala lawan, maka ajiblah muallif rahimahullah, ajib that Ibnu Athaillah, yaitu muallif rahimahullah, kepada orang yang iktikad ia akan sah berhimpunnya segala lawan. Dan ajib lom kepada orang yang tamak ia pada memperoleh martabat rijal beserta keadaannya itu ala aqbahil khalal, di atas jelek-jelek kelakuan." Nyan ban. Ha, hireuen mualif. Ureuëng nyang geuiktikeuet sah meurumpok sigala lawan, sah meusapat sigala lawan. Dan hareuem lom ureuëng-ureuëng nyang geuharapkan memperoleh martabat ar-rijal, martabat tokoh, tokoh-tokoh ar-rijal, tokoh sufi, beserta keuadaan gobnyan ateueh sineubrok-neubrok keulakuan, ateueh sineubrok-neubrok cacat. Al-kaunu kulluhu zulmatun, wa innama anarahu zuhurul haqqi fihi. Faman ra'al kauna wa lam yajidhu fihi, wa lam yashhadhu fihi, au indahu, au qablahu, au ba'dahu, faqad a'wazahu, faqad a'wazahu wujudul anwar. Wa hujibat anhu syumusul ma'arif bi sahabil athari. Al-kaunu kulluhu zulmatun. Bermula segala mungkin, semuanya itu gelap gulita. Maksud kaunu nyoe makhluk. Mungkin, maksudnya makhluk, mamandum nyan seupeuet-seupeuet. Dan hanya saja menerangi akan dia oleh nampak al-haq fihi. Yakni mamandum mungkin nyoe gelap gulita seupeuet-seupeuet. Hanya saja nyang peupeungeuh segala mungkin nyoe adalah nampaknya al-haq fihi, yaitu leumahnya al-haq fihi. Soe nyang na leumah kalon Allah Taala bak segala mungkin, maka gobnyan akan peungeuh mungkin nyoe. Faman ra'al kauna, dan barang siapa melihat akan mungkin, dan tidak menyaksikan ia akan Allah padanya mungkin, atau di sisinya mungkin, atau sebelum mungkin, atau setelah mungkin, faqad a'wazahu wujudul